dek mande, sia namo sayang? Buliah salaman? Ih, cantik, Allahu Akbar. Sia namo sayang? Sia namo gadih? Ngarti bahasa Minang, Kak? Ngarti. Sia namo gadih? Takuiknyo tu, Mak. Udah, udah, aku mamaturi, Mak, mamaturi, Mak, udah. Takuik, Mak. Sia namo sayang? Takuiknyo ka bencong. Lai buliah ka ujuang gadih. Tradisi. Namo tadi Kak Basya, Bang? Sia namo e? Kesya. Ado pantun ciek. Apo? Dari Daliak ka Simpang Tigo. Iyo. Singgah sabanta mambali dado. Iyo. Cubo caliak inyo punyo muko. Mirip bana dengan muko ambo. Jauah bana, ndak. Apo tu, ndak? Ndak mirip doh. Matonyo ancak. Matomu ancak yo, ndak. Mato kuciang. Kok mato anjiang, Bang? Makasih, abang. Anak abang, ya, Bang? Anak abang. Bikin satu dong, Bang. Dia mirip. Iya, nanti malam, Bang, ya. Anak. Hah? Anak. Alun? Alun. Alah, alun. Siapa yang mulai? Siapa yang nyuruh mulai tadi? Nah, oh, Uni nama jukunnya. Oh, dari perempatan ka Ujuang Gadiang. Singgah sabanta manjalang jam 2. Iya. Manjalang sanjo lah. Ini permintaan dari Uni nan rancak baju kuniang, minta ronjang, kinian, tidak lagi. Mainkan aja. Kalau dituruti sado, sayang sampai sado nak api-api gitu. Tapi sebelumnya mohon maaf lo kami, niat kami melanjutkan bisa kami lanjutkan. Tapi berhubung kami alun makan, makan kami dulu. Kami tampilkan artis cilik kami dulu. Yang bernama siapa namanya?